rakan-rakan kita, kawan-kawan kita dengan bukan yang kita mau ya, mujadasatus sholihin. Saya ulangi, mujadasatus sholihin. Perkataan mujadasah diambil dari jalasa, jim, lam, sin, jalasa. Jalasa makna duduk, bergaul, bercampur, berdamping atau join dengan sebab as-sholihin, berdamping, bercampur, bergaul dengan orang-orang yang saleh. Maknanya di dalam persahabatan kita, pergaulan sehari-hari kita, kalau kita mendapatkan dengan yang dari teman-teman, sahabat-sahabat, kawan-kawan saleh, dengan silap pilih kawan. Kalau silap pilih kawan, kebaikan yang mungkin ada sedikit pada kita. Sebab kehidupan kita dipengaruhi dan didorong oleh kawan-kawan. Justru itu bukan untuk menenangkan hati yang pertama ya, mujadasatus sholihin, duduk, bergaul, bercampur, damping dengan orang-orang yang saleh. Maknanya adalah cari kawan-kawan yang baik-baik kita, kawan-kawan yang lagi datang ke surau, kawan-kawan yang lagi datang ke masjid, kawan-kawan yang lagi duduk dalam majelis ilmu, sahabat-sahabat yang sudah berbaik, dan hindarilah daripada berdamping dan bersahabat dengan orang yang merosakkan kepribadian dan syahsiat kita sebagai seorang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau yang kedua untuk menyenangkan hati kita, jadi bukan untuk melawan bulan-bulan problem yang ada. Kedua kata Abdullah al-Antabi wa qira'atul Quran, dan membaca Quran. Yang kedua baca Quran. Disebut dengan baca Quran. Saya kata diri saya dan berdoa saya. Ya Allah, ada muhasabah diri, ada kita koreksi diri, ada kita periksa diri, ada semenjak bila aku tidak memakan Quran, semenjak bila jadi jemaah aku yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah menjawab menolak dan menjelak lebar-lebar kita di sisi Al-Quran. Sejak bilakah nikmat dua biji mata yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada aku tidak pernah mengatakan
dibilang sebagai syahrul Quran, syahrul Ramadan dari unzila fihi Quran, bulan Ramadan diturunkan di dalamnya Al-Quran. Maka kita sama-sama menjinakkan diri kita untuk sentiasa berdamping dengan Al-Quran dan dijauh mana cara dia ada budak-budak tak lama sebenarnya di mana dia sebelum dia berkata cuma di dalam hati dia ada kecintaan kepada Allah. Apakah di antara amalan yang dilakukan oleh mereka sampai hati mereka sentiasa melihat dengan Allah? Antara doa yang dibaca mereka, Allahumma rzuqni hubban Quran. Ya Allah, berikan rezeki kepadaku. Rezeki yang mana? Rezeki yang berbentuk hati yang sentiasa cinta kepada Allah. Bila kita jatuh cinta kepada Al-Quran, orang yang sudah fall in love, yang sudah jatuh cinta dengan seseorang, dia tak lupa dengan itu. Dia tak tengok, tak senang dulu. Kalau duduk jauh, dia tak pada video call dan sekali dua kali dia tak senang dulu. Sebab sudah berputihnya rasa cinta dalam hati. Maka bagi orang-orang yang sudah jatuh cinta kepada Al-Quran Al-Karim, kalau dia tak baca pagi, dia baca Tuhan, dia tak baca hari, dia baca Tuhan, dia tak baca Tuhan, dia baca mana cara pun dalam sehari dia tak perlu dalam sedikit masa daripada 24 jam sehari semalam itu untuk yang kedua dia wakil Al-Quran dan membaca daripada sini nak balik rumah bermanfaat. Jadi makan kita ini bila kita buat dia berdoa atau
Yang tiga, wa ikhlaqul batin. Wa ikhlaqul batin. Alif kha lam alif hamzah. Ikhlaqul batin. Apa makna wa ikhlaqul batin? Dan menusukkan perut. Apa maksud menusukkan perut? Mengurangkan makan. Allah suruh makan sama suruh Allah suruh Allah lakukan. Makanlah korban dan minum. Makan pun Allah suruh, minum pun Allah suruh. Tapi Allah Al-Ansari berkata untuk menjadikan hati kita tenang, kita perasaan perlakuan mengurangkan stres dan seumpamanya. Bagaimana? Apabila yang ketiga kita ikhlaqul batin, mengosongkan perut yang dengan mengurangkan. Kalau bisa makan sekali pada tiga minggu, bisa kemudian kadang-kadang lagi, kadang-kadang juga dia berdoa, masya Allah, berdoa sampai belajar ulang lebih mudah. Mungkin berdoa, masya Allah, daripada mampu dan menggunakan dan nampak ada menggunakan, masya Allah. Tiga bulan dah belajar menggunakan makan untuk mengosongkan perut, ikhlaqul batin dan mengosongkan perut. Samping dengan mengurangkan makan, kalau lebih baik kita mengamalkan puasa sunnah hari khamis, insyaAllah, dan juga hari-hari mudik. Al-ayyamul bayad, hari-hari mudik hari apa? 13, 14, 15 hari bulan Islam. Orang hidup yang keempat untuk menenangkan kita, menawar kepada penyakit hati. Apa yang? Waqiyamul lail, mendirikan malam. Yani dengan bangun malam untuk mendekatkan diri dengan Allah. Tak perlu banyak-banyak. Perempuan sebelum anaknya sudah pasti sedang subuh. Sebelum berpodok ke tempat penjaga sedang subuh, sebelum subuh. 6.20, 6.15 pagi mau masuk subuh. Jaga pergi 5:30 mandi, gosok pipi, ambil wudu 5 minit, 20 minit lagi sebelum tak masuk waktu subuh, sembahyang sunat. Sudah dapat dia membaik sebab di dalam surah Al-Muzammil Allah berfirman, ya ayyuhal muzammil, wahai orang yang sedang berselimut. Kemudian Nabi Muhammad sedang berselimut, qum illa qalila, bangun dan buat kamu akan malam. Dirikan oleh kamu akan malam. Banyak mana? Illa qalila, walau muslimin. Walau muslimin nama mana? Sekurang-kurangnya dapat saya sunatkan dulu. Apa nama ini? Insya Allah untuk merawat
sepagi pun kita buat. InsyaAllah dia akan suntikan semangat kepada kita untuk memulakan kembali. Jangan sebelum kita mulakan kembali, so insyaAllah aku akan buat salat sunat tahajud. InsyaAllah. Yang terakhir, umat penawar penenang hati yang bunda-bunda ialah wattadarru' 'inda shalah. Wattadarru' 'inda shalah. Sembah sujud sebelum masuk waktu subuh. Bangun awal, sempat solat tahajud berapa? 5 minit, 10 minit nak azan subuh. Ambil kesempatan sujud. Dalam sujud itu bermunajat, dalam sujud itu berdoa, dalam sujud itu meminta, dalam sujud itu memohon sungguh-sungguh kepada Allah. Bila wattadarru' 'inda shalah, sembah sujud kepada Allah sebelum masuk waktu subuh. Dengan cara itu insyaAllah segala permasalahan bulan-bulan problem-problem dalam yang melanda dan menghantui perasaan hati dan jiwa kita akan terobat insyaAllah. Semoga perkongsian ini ada manfaatnya untuk kita semua. Kerana mengatakan life is more beautiful when we share. Life is more beautiful when we share. Kehidupan akan berdampak indah. Kehidupan akan berdampak indah bila kita berkongsi. Semoga perkongsian ilmu yang sedikit cuma pada ini akan mendatangkan kebaikan dan kebahagiaan kepada semua. Karena orang yang menerima perkongsian, maka perkongsian ilmu lah yang paling membahagiakan. Maka orang-orang yang mendahagakan ilmu seperti itu, orang-orang yang mendahagakan ilmu seperti saudara-saudara, orang-orang yang mendahagakan ilmu seperti adik-adik dan anak sekalian, bila mendapat input baru ilmu walaupun sedikit, dia akan rasa seronok, dia akan rasa gembira, dia akan rasa bahagia, dia akan rasa ceria. Sebab life is more beautiful when we share. Kehidupan akan berdampak indah bila kita berkongsi. Kongsilah kemaluan untuk berpendapat pada dengan istri di rumah, anak